Ake, duta duro. Camping go. TB test kene oro bongo. Oro asara kore da. Mokol phiyok na. Gap nung ora khaikya. Ha? Nung ora test rok khe kuno manjak ya diba? Pneumonia na manja. Pneumonia na kha. Lumjak. Thwi porikha rok kha khaibai kha. Khaibai kha, dui tin bar no khaikha, thwi porikha khai. O, kop porikha khai. Kop porikha kha khaiya borok. Kop porikha ma khaiya. TB rok khong mano. Abo, abo test kisa khai di, abo pore hingkai bo khumulwng thangnai. Ang khai gi kore kapsu bujang. Ang khai o yakung nangkha. Lekhe lekhe test. Sida gana asuk maya kolom. Tamo bai maha tamo rw. Lumbo, hingke kuchugo bwkha sajago, hingke tabuk khe yakung sajago himaliya. No oro no ma swtwi rwo ta. Tamo rw. Tei obostha wng tongkha. Hingke bono borti khaimang khaimang se. Tei buphano borti ma khaisakha. Sa tini tam hwn phaimani aro. Belai khe hambai chini media persons no. Chwng tini chini 26 Sasrambari bising klaijak chini kaisa chubachu chini sak chaya hinwi khnai phaikha chwng. Chini khoroksa phayung Pritom Debbarma, buphani mung khai Pondit Debbarma, chini mo West Champasora ADC village, 5 number ward, Sadhubari, Champahor. Chini chwngbai manjak phaikha chini Khowai political district ni chini Takhokra Da Tithi, tei chwngbai tongo Takhokra chini block ni vice president chini Takhokra Da Subal Singh, tei chwngbai tongo teibo chini VC ni vice chairman Manok, tei chini Takhokra Da Pritish, tei joto okra rok, jotono belai khe hambai. Chwng tini khwnai mankha bongni khoroksa sajla se berai sari chaya, borok doctor rok phunukya kwnai, bongni je rang puisa chukchak borok phunugwi naikha, tabuk thongrok klaijak. Belai kahel obostha chwng phai naiphaikha, kuchugwi tongo, langma rok khub kosto khai naharwi tongo, hwnkhe chwng tini nugwi belai khairok suchu. Chwngbo amai khwnawi phai chubai phaikha, chini je chuktwi kisisa, jani je chukmantwi. Hwnkhe bono chwng kaham khe bahai khe bwskango treatment kaham khairwi mano, abo chwng kok rok chaplaikha. Hwnkhe chwng chini ADC procession ni bisingtwi khai, bono bahai khe o jaga Khairangbar o rohorwi da treatment kisa khairwi man, tei bahai khe chwng bono bwskangni salo kaham treatment riwi man chwng abo uansuk laikha. Hwnkhe aboni bagwi no chwng belai khe hambai tini borok bo chwngno belai kha tongwi no chwngno khobor homa bisingtwi chwng borokno phai chubai mankha. Phiyaba rang puisa chwng bwswk rimani abo kok kotor ya, hai phano borokno chwng je chuksak logi riwi borokno chubanani treatment khaitani chwng abo uansuknai, tei abono tini lukurokno bo chwng haino kok kwcharnai. Chini mohai kheno para amchaio chini chukya chukya borok rok tongkha khe chwng mohai kheno kha je chuksak chubalaiya khe chini chaya chukya borok rokno nangmani jora chubai manani. Hwnkhe aboni bagwi chwng belai khe hambai ma rwo, tini chwng mohai para amchaio elaka o chubanani je kha bwchanani sujuk rimani chini bubagra, bini bisingtwi kheno chini borok rokno sakha kaisa tei kaisa nangwi tongma jora chubalai di hinwi, boni chini joto borok kha o kha bwchamung rikha, bono encourage khaimani bisingtwi, hwnkhe tini mohai khe chwng borokno chubai mankha, hwnkhe bwskangni salo bono kaham treatment khaina bagwi chwng je mansak chwng teibo chubalainai. Hambai. Nai, tei norok khna rok da khereng.